Pozdrav! Danas pripremamo sočnu salatu sa njokama i piletinom. Idealna kao lagani ručak, večera ili čak kao savršeno jelo za goste. Potrebni sastojci za salatu su njoke, pileći file, selena salata, svježi krastavac, svježi paradajz i kukuruz šećerac. A za dresing ćemo koristiti grčki jogurt, so, biber, bijeli luk u granulama, maslinovo ulje, ruzmarin i malo soka od limuna. Pa hajde da krenemo. Njoke ćemo premjestiti u zdjelu. Preliti uljem. I dodati mješavinu začina. Ja ovdje imam palentu, so i biber. Zatim sve skupa promiješamo. Zatim premjestimo u tepsiju obloženu papirom i pečemo 15 minuta na 200 stepeni, naravno već zagrijanoj rerni. Piletinu ćemo izrezati na kockice. Zatim ćemo je začiniti. Maslinovo ulje. Ja ovdje imam mješavinu začina, so, vegeta, biber i crvenu dimljenu papriku. Sve dobro sjedinimo i pržimo u dobro zagrijanoj tavi. Salatu smo oprali, izrezali i prelili uljem da se ne suši. Paradajz ćemo isjeći na kockice. I krastavac također režemo na kocke. Sada, kada smo sve sastojke pripremili, idemo napraviti dresing koji će ovoj salati dati posebno kremasti ukus. U zdjelu prvo sipamo grčki tip jogurta. Zatim dodajemo ostale sastojke. Par kapi maslinovog ulja, ruzmarin, malo soli, granule bijelog luka, biber i par kapi limunovog soka. Sve lijepo sjedinimo i ostavimo. Ova salata je najbolja kada ostoji malo u frižideru. Savršena je za porodična okupljanja, rođendane
ili jednostavno kada vam se jede nešto brzo, zasitno, a prelijepo. Ako vam se recept dopao, podržite me jednim lajkom, obavezno se pretplatite na moj kanal i u komentarima mi napišite da li vi volite ovakve recepte. Vidimo se u narednom videu. Lijep pozdrav!